Cześć! Dziś na warsztacie mam magnetofon DCC Philips 900 pana Rafała. Urządzenie zostało do mnie wysłane na serwis, ale aż z Holandii. Zapraszam do oglądania, ponieważ niektóre modele DCC po latach mogą niemile zaskoczyć ich właścicieli. Magnetofon Philipsa DCC 900 jest bardzo fajnym urządzeniem, ponieważ potrafi nagrywać oraz odtwarzać kasety DCC w formie takich troszeczkę kartridży, ponieważ są to, można powiedzieć, zamknięte elementy. Trochę przypominają takie miniaturowe kasety VHS, ponieważ tutaj nie ma dostępu bezpośredniego do taśmy. Musimy odsunąć tą blaszkę. W ten sposób dopiero nam się ukazuje taśma, jak i również magnetofon odtwarza zwykłe kasety analogowe. Tutaj mam taką kasetę, którą gdzieś zakupiłem za granicą, także w sumie nawet nie patrzyłem, co to jest za wykonawca. Bardziej chodziło o samą kasetę, żeby ją mieć do różnych testów i żeby była ona nagrywana w sensie nowa. Stan naszego odtwarzacza jest dobry. Tutaj gdzieniegdzie są ryski na obudowie. Przejdźmy do samego odtwarzacza i zobaczmy, co on potrafi. Od lewej strony mamy przycisk Power, natomiast ponieważ tutaj zaraz koło przycisku jest odbiornik podczerwieni, to mamy pilot i ten pilot ma funkcję włączenia standby odtwarzacza. Wyżej mamy przełącznik, który w pewnym sensie jest też połączony tutaj z tym przyciskiem Power. Mianowicie po załączeniu zasilania, co ma się z odtwarzaczem zadziać. Czy on ma od razu odtwarzać kasetę, czy on ma na przykład zacząć nagrywać, czy ma tutaj współpracować być może z timerem. Wyżej mamy przyciski od markerów. Dalej mamy przełącznik Dolby. W tym przypadku mamy do wyboru Dolby B i C oraz oczywiście wyłączenie. Poniżej pod wyświetlaczem mamy sekcję odpowiedzialną za odtwarzanie taśmy oraz sekcję od nagrywania taśmy. Oraz tutaj na boku jest taki przycisk CD Sync, czyli za pomocą tego jednego przycisku możemy załączyć odtwarzanie płyty CD oraz załączenie nagrywania kasety DCC lub analogowej. Synchronizacja w tym przypadku odbywa się za pomocą szyny nazwanej według Philipsa ESI, czyli jest to skrót od Enhanced System Intelligence. Nad wyświetlaczem znajduje się sama szuflada do przyjęcia kasety. To jest taka fajna, wysuwana, pokażę wam później. Natomiast na bokach szuflady znajdują się przyciski Counter Reset, przycisk Repeat. Po prawej stronie od szuflady mamy przycisk Text oraz przycisk Time. Idąc dalej mamy przycisk odpowiedzialny za wysuwanie i chowanie w kieszeni. Pod spodem mamy wybór wejścia. W tym przypadku mamy do wyboru analogowy, cyfrowy, optyczny oraz auto. Po prawej stronie mamy regulację poziomu nagrywania oraz pod spodem mamy balans regulacji poziomu nagrywania. No i niżej mamy wejście na jacka dużego, na słuchawki oraz potencjometr do regulacji głośności w słuchawkach. Z tyłu na naszym magnetofonie mamy wyjścia Variable oraz Fixed. Wyjście Variable możemy podłączyć na przykład do amplitunera. Jest to wyjście, które oferuje nam możliwość regulowania poziomu głośności samego magnetofonu, ale z pomocą pilotu dostarczonego do samego urządzenia DCC. Natomiast w przypadku, gdy podłączymy amplituner do wyjścia Fixed, to de facto tutaj już nie będziemy mieli możliwości regulacji poziomu głośności samym pilotem dołączonym tutaj do magnetofonu, ponieważ ona już będzie, tak jak nazwa wskazuje, stała. Dalej patrząc mamy analogowe wejście, potem mamy wejście koaksjalne, wejście optyczne i wyjście optyczne. Mamy możliwość wyłączenia samego sensora podczerwieni, chociaż nie wiem, kto by chciał to robić. No i tutaj wcześniej wspomniane, czyli wejście i wyjście systemu kontroli ESI. Mamy także tabliczkę znamionową informującą nas o typie danego magnetofonu, zasilaniu oraz numer seryjny. Niestety nie ma tutaj roku produkcji. Oczywiście przed wykonaniem oceny stanu technicznego musimy podłączyć to urządzenie. Niestety urządzenie trafiło do mnie z taką wtyczką, tak jak widzicie, także ona tutaj nie ma miejsca na tak zwanego bolca uziemiającego. Nie wiem, czy to jest tak fabrycznie, czy to jest przyrobione przez użytkownika. Będę musiał znaleźć sposób, żeby podłączyć tą wtyczkę do gniazdka, który ma uziemienia wchodzące tutaj w górną i dolną część.
Udało mi się znaleźć rozwiązanie. Na swoim warsztacie mam przetwornicy Sinus Pro 800E z akumulatorem 100 Ah. Stosuję je w przypadku, kiedy zasilanie chcę mieć całkowicie oddzielone od sieci. W związku z tym stosuję tą przetwornicę. Ona wystarcza mi do większości moich eksperymentów, a sam akumulator także wykorzystuję do zasilenia przetwornic samochodowych, jakichś prac związanych właśnie z urządzeniami, które wymagają zasilania 12V i w tym przypadku mój zasilacz, na przykład laboratoryjny, nie jest w stanie dać więcej niż 10 A, a to jest troszeczkę za mało do testów, do pełnych testów, dlatego podłączam pod akumulator i tutaj w zasadzie w tym momencie mam dużo więcej niż 10 A z takiego akumulatora. Także z tyłu, jak widzicie, mamy do wyboru dwa gniazda. Jeden tradycyjny, tutaj z tak zwanym bolcem uziemiającym, a drugi mamy z takimi bocznymi właśnie uziemiającymi blaszkami i dzięki temu tą wtyczkę będę mógł tutaj podłączyć bezpiecznie. Ok, sprzęt podłączony do zasilania. No i mamy zasilanie. Bardzo fajnie. No dzisiaj już generalnie nie produkują takich sprzętów, żeby fajna szuflada się wysuwała na kasetę. Zobaczmy, jak to wszystko działa. Kasetę po prostu kładziemy na tej szufladzie i nie no, po prostu te dźwięki, jakbym odtwarzał wielką kasetę VHS. Widać, że coś odtwarza. No tutaj te wskaźniki jak najbardziej pracują. Przewija poprawnie. Już wiemy, że kasetę DCC odtwarza. Sprawdźmy kasetę analogową. Widzę, że kaseta albo jest bardzo cicho nagrana, bo ten wskaźnik lekko podskakuje prawego kanału, ale to jest de facto teraz tak na dobrą sprawę w tym momencie akurat nieważne, bo chodziło mi po prostu o sprawdzenie, czy on przede wszystkim odtwarza kasety analogowe, jak i cyfrowe. Tutaj jest bardzo fajny mechanizm autorewersu, czyli w niektórych odtwarzaczach kaseta jest często obracana na drugą stronę, jest po prostu wypychana do przodu, obracana i wkładana z powrotem. W tym wypadku głowica się obraca o 180 stopni, także widzę, że tutaj wszystko pracuje poprawnie. Pierwsza generacja Philipsa DCC 900, Maransa DD82 lub nawet Technicsa RS DC10 posiadały problem w postaci przedwczesnego wylewania się kondensatorów SMT na płytkach znajdujących się wewnątrz, co później oczywiście doprowadzało do uszkodzenia ścieżek oraz układów na tym PCB. Sprawdźmy w takim razie, czy nasz egzemplarz w środku był serwisowany. Tak jak widzicie po zdjęciu pokrywy niewiele tutaj w środku. Jest transformator, duży transformator. Pod mechanizmem obsługi taśmy znajduje się jedna wielka płyta, która zawiera całą elektronikę. Tutaj możecie zauważyć, ten silnik reguluje nam poziom sygnału wyjściowego przez wyjście variable. Przy okazji, jak jesteśmy tutaj, mogę Wam pokazać, jak działa sam autorewers. Teraz możemy obrócić stronę. Zobaczcie, jak szybko głowica się obraca. To jest ułamek sekundy. Jeśli chodzi o samą mechanikę, nie ma się do czego przyczepić, wszystkie paski są naprawdę dobrze naciągnięte, nie ma żadnych luzów, rolki dociskowe są czyściuteńkie, wszelkie wałki nie mają luzów. To, co nas głównie interesuje w tym momencie, to to, co znajduje się tutaj pod spodem. Także ściągnę tą pokrywkę i zaraz przejdziemy do tego, co będzie robione. A few moments later. W sumie najważniejsze 3 płyty mam już wyciągnięte. Głównie nas interesują te dwie małe. Ta trzecia profilaktycznie sprawdzę te kondensatory, wlutowując losowe. Natomiast już teraz na tych małych płytkach widać korozję, w związku z tym
wilgoć oraz elektrolit już zrobiły swoje. Jak widać, nasz egzemplarz nie był naprawiany, więc koniecznie wymaga przeglądu głównie elektroniki. Zachęcam do wykonania nawet w tym momencie przeglądu wizualnego swojego odtwarzacza, tych płytek, ponieważ nawet jeżeli zauważycie, że na płytkach widać podlania, tak jak tutaj w tym wypadku, ale odtwarzacz jeszcze działa, to jest szansa na odratowanie tych płyt. Jeżeli będziecie zwlekać, no to pozostanie jedynie montaż nowej płyty, ale z wykorzystaniem podzespołów z oryginalnej płyty i pod warunkiem, żeby one jeszcze działają, ponieważ te układy już są nieosiągalne. Zanim jeszcze przejdę na naprawy, podzielę się z Wami małą ciekawostką. Podczas poszukiwania schematu do danego magnetofonu znalazłem porady, aby wylutować obecne kondensatory SMT, a w ich miejsce partyzancko wlutować kondensatory zwykłe, takie przewlekane na obecnych padach. Nie wiem, czy sobie wyobrażacie, jakby to wyglądało strasznie. No ja zadaję krótkie pytanie. Dlaczego? Skąd taki pomysł? Parametry pracy są lepsze? Brak umiejętności lutowania SMT? Kondensatory SMT szybciej się rozszczelnią od THT? Jeśli mówimy tutaj o kondensatorach markowych, takich jak Nichicony, zakupione ze sprawdzonego źródła, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby wykonać porównanie ważnych parametrów kondensatorów SMT do THT. I na przykład współczynnik częstotliwości znamionowego prądu tętniącego jest podobny, a nawet w niektórych przypadkach lepszy w SMT. Ilość roboczo-godzin pracy, jakie mogą przepracować, zanim nastąpi awaria, jest zależna od serii. Ja wykorzystam kondensatory SMT i serię UCB Nichicona, która gwarantuje do 7000 godzin pracy w temperaturze 105 stopni oraz posiadają niską impedancję. Sprawdzony producent posiada karty katalogowe każdych komponentów, które produkuje, więc możecie sobie porównać parametry praktycznie każdego elementu. Wspomnę także o częstym pomijanym aspekcie estetyka i zachowaniu oryginalnego wyglądu, który jest dość istotny dla osób, które chciałyby na przykład zakupić sobie dany model w jak najlepszym stanie. Oczywiście, że można znaleźć kondensatory THT, których sprawność sięga nawet 10 000 godzin, ale niepotrzebne druciarskie naprawy, takie jak w tym przypadku montaż kondensatorów THT w miejscu SMT, najczęściej źle świadczą o serwisie oraz odpychają wizualnie od zakupu sprzętu. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem kwestię dlaczego, ale dajcie znać w komentarzu, czy wykonywaliście wymianę kondensatorów w podobnych odtwarzaczach i jakie macie zdanie na ten temat. Ja natomiast łapię za HTR, siadam do mikroskopu i zabieram się za wymianę kondensatorów w tych płytach. Hey Quick! Hey, what can I do for you? Change to channel 2. Set the channel 2. Zobaczmy, jak wyglądają płytki pod mikroskopem. Szukamy oczywiście zalań z elektrolitów oraz zacieków z wody albo z jakichś innych płynów. Także tu mamy kostki. I tu już docieramy do korozji, czyli tak jak się spodziewałem, wokół elektrolitów mamy dość mocne zacieki. Tutaj przelotki wyglądają na niezjedzone. Korozja ogólnie wygląda na dość powierzchowną. W związku z tym myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozpoczęcie procesu naprawy od czyszczenia płytek. Zobaczmy drugą stronę. No tutaj jest tak samo. Problem. Złącze też posiada. No widać, że wokół tych kondensatorów jest dość dużo zniszczenia. Tutaj te chipy, jak widać, są w fajnym stanie. Dobra. Tutaj mam kolejną płytę. Jak widać, podobna sytuacja. Troszeczkę większy zoom zróbmy. Niestety będzie troszeczkę roboty przy tym, żeby to przywrócić. A co to? Solder maska odpadła i pod spodem jest okropne skorodowanie.
Także to trzeba będzie pewnie naprawić. Kondensatory i rezystory widzę, że są powierzchniowo troszeczkę podjedzone. Tutaj tego kondensatora nie było, w związku z tym dlatego jest takie puste pole. Wygląda to, jak sami widzicie, nie najlepiej, także będzie sporo roboty. Tutaj tego elementu też nie było. Na szczęście to jest jeszcze tylko powierzchniowe. Także ja się zabieram za czyszczenie płytek i za chwilkę wracamy i sprawdźmy, jaki efekt to przyniosło. Ok, płytki mam już po czyszczeniu, także zerknijmy, jak to teraz wygląda. Wokół kondensatorów jest znacznie lepiej. Jest bardzo ważne, żeby przed wylutowaniem właśnie tutaj tych kondensatorków wyczyścić tą płytę, bo w przeciwnym wypadku, jeżeli będziemy podgrzewać ten elektrolit, tę korozję, która tutaj się znajdowała, może to spowodować już przyspieszenie dalszych po prostu uszkodzeń. Jeszcze nie jest idealnie, tak jak na przykład tutaj ten tranzystor. Natomiast ja sobie go już później poprawię ręcznie lutownicą. Oczywiście to uszkodzenie, także to będę musiał wyczyścić oraz użyć nową solder maskę. Niestety skrobanie tutaj będzie jednak potrzebne. Nie, przelotka wygląda na całą. Natomiast wiadomo, że te przelotki niestety trzeba poprawić, bo one idą gdzieś w głąb płyty i jeśli ona nie będzie miała kontaktu tutaj ze ścieżką, to ten element po prostu może nie pracować poprawnie. Druga strona płyty, te kondensatory mnie troszeczkę martwiły. No i pozostała część płyty nie wygląda najgorzej. Wygląda na to, że chyba nie będzie aż tak źle. Czyli tutaj użytkownik akurat w wypadku tego odtwarzacza zareagował na czas. Widziałem płyty, które mają uszkodzenia znacznie gorsze. W takim wypadku już niestety pozostaje odzysk tych elementów, tych chipów i cała płyta musi zostać wymieniona. Także ja się zabieram za wylot tych kondensatorów. Poprawię jeszcze tutaj te wszystkie przelotki. Tutaj widać, że może być kłopot. Troszeczkę trzeba bardziej się przyłożyć do czyszczenia, ale Wam nie będę tego pokazywał, nie będę Was zanudzał na całą pracę nad tymi płytkami.
Kalafonia usunięta i kondensatory też, więc można się już na spokojnie zająć oceną stanu technicznego płytki już po wylotowaniu. Nie wygląda to jakoś tragicznie. Natomiast na razie póki co nie jestem w stanie ocenić, czy na przykład ta przelotka tutaj nie jest zjedzona tam w środku lub ta. Prace nad płytkami dobiegły końca. Główne założenie przy pracach nad tymi płytkami to była oczywiście wymiana tych kondensatorów. Na pierwszy rzut oka, ponieważ miałem dostęp do tej płytki, to tutaj de facto płytka była w bardzo dobrym stanie. Kondensatory jeszcze specjalnie zaczęły wyciekać. Ten elektrolit jeszcze tutaj nie spowodował jakichś większych uszkodzeń tych płytek. Natomiast do tej nie miałem wizualnego dostępu, więc dopiero po demontażu mechaniki miałem dostęp do płytki, która obsługuje głowicę i tutaj były troszeczkę gorsze informacje, ponieważ tutaj już ścieżki niektóre zostały zjedzone, tak jak widzieliście, przelotki. W związku z tym tutaj musiałem solder maskę, ona jest taka przeźroczysta, a także jeszcze czarną solder maskę nałożyć w miejscach, gdzie były odsłonięte. No i musiałem poprowadzić przewody z jednej strony płytki na drugą stronę. Przewody są grubości 0,1 mm, w związku z tym bez mikroskopu, że tak powiem, tutaj nie można mówić o jakichkolwiek pracach naprawczych. Czy operacja się udała, a pacjent przeżył, czy operacja się udała i pacjent zmarł. Także montujemy odtwarzacz w całości. Odtwarzacz został złożony, także zaczniemy od sprawdzenia kasety DCC. Załączmy to do pracy. Ok, wykrywa informacje, które są zawarte na taśmie. No i widzę, że taśma odtwarzana jest poprawnie. Oczywiście na razie jeszcze tylko bazuję na tych informacjach tutaj z wyświetlacza. Tu widocznie nie ma zapisanego tekstu. Przewijmy do następnego kawałka. Jak widać, przewija. Dobra, to DCC mamy sprawdzone, że działa. A teraz analogowa taśma. No tutaj on czasu nie wykrywa, jasna sprawa. No i tutaj jest postęp w porównaniu do tego, co było, bo tutaj w ogóle się nic nie wyświetlało. Prawy jest aż przesterowany, bo aż do plus 4 dB, natomiast lewy jest ledwo wizualnie widziany tutaj na tym wskaźniku. Także będę musiał jeszcze raz rozebrać ten odtwarzacz i prawdopodobnie wykonać kalibrację biasu
toru analogowego. Aby wykonać regulację, a w zasadzie parowanie z głowicą zapisująco odczytującą, tutaj tą płyteczkę PCB, musiałem troszeczkę tak partyzancko podnieść całą tą szufladę do góry, z uwagi na to, że sprzęt musi być podłączony, a ja muszę mieć tutaj dostęp do tych rezystorków nastawnych. Cała informacja, jak wykonać parowanie głowicy do tej płytki, znajduje się w instrukcji w DTRC, do której oczywiście odsyłam. Zakończyłem weryfikację ustawień potencjometrów R102, R101, R109 i R110. Generalnie na płytce odczytu i zapisu znajdują się punkty, do których można się podłączyć oscyloskopem i można zmierzyć sygnał wyjściowy. Taka ciekawostka, że w kolejnych płytach, w kolejnych egzemplarzach wychodzących tych rezystorów nastawnych już nie ma. Są rezystory nienastawne z konkretną wartością. Natomiast ustawiłem rezystory nastawne do wartości, które powinny być oczekiwane, natomiast niestety lewy kanał cały czas nie udaje się ustawić do poziomu prawego kanału. Wsadźmy sobie kasetę. I tak jak widzicie, prawy kanał jest na poprawnym poziomie, lewy natomiast jest o jakieś 20 dB plus minus cichszy. Tego już nie możemy bardziej skalibrować na płycie Read-Write Board. Rozbieżność kanału występuje na obu stronach, niezależnie od tego, jaką kasetę byśmy wstawili, analogową oczywiście. Natomiast jeżeli zmienimy na kasetę cyfrową, już od razu wykrywa DCC, to problem praktycznie znika. W przypadku odczytu kasety DCC oba kanały zapisywane i odtwarzane są równo. Generalnie nie zaleca się odtwarzania kaset analogowych na odtwarzaczu DCC, no ale jeżeli ktoś ewentualnie ma podobną usterkę, czyli po naprawie płyty Read-Write Board ma nierówną pracę kanałów, może być to spowodowane uszkodzeniem głowicy, tak jak na przykład w tym wypadku. Układ TDA zainstalowany na samej płycie Read-Write Board jest sprawny, bo sprawdzałem wyjścia poziomy sygnałów na oscyloskopie. To może ewentualnie sobie jeszcze podregulować, jeżeli koniecznie się uparł na kasety analogowe, żeby poprawnie były odtwarzane. Tutaj są te potencjometry R333 i R334. Są potencjometrami do regulacji poziomu wyjściowego podczas odczytu kasety analogowej. I można sobie ewentualnie dopasować ten poziom, żeby był oczywiście redukując w tym momencie delikatnie kanał prawy i podnosząc kanał lewy. Uprzedzę tylko, że regulacja tych poziomów to jest zmiana ustawień fabrycznych, a co za tym idzie, może to wprowadzić zniekształcenia lub szumy dodatkowe w odtwarzaniu dźwięku z kasety. Zanim oddam odtwarzacz właścicielowi, wykonam jeszcze kilka testów. No i przy okazji także posłucham sobie, jak nagrywa odtwarzacz, jak odtwarza, a Was zapraszam do podsumowania. Philips DCC 900 to prawdziwy czołg w świecie odtwarzaczy kasetowych. Solidna konstrukcja, niezawodne mechanizmy i charakterystyczny design sprawiają, że ten sprzęt, obok którego trudno przejść obojętnie, choć nie równuje współczesnym odtwarzaczom pod względem finezji, nadrabia tą swoją unikalnością i ciekawymi rozwiązaniami technicznymi. Już samo wysuwanie klapki na kasetę to charakterystyczne kliknięcie mechanizmu dodają temu sprzętu niepowtarzalnego klimatu. Dla mnie to jest czysta przyjemność. Absolutnie jestem na tak. Co ważne, właściciele tych odtwarzaczy mogą mieć powody do radości. Wciąż można znaleźć niektóre części zamienne, dzięki czemu sprzęt może posłużyć przez długie lata. Jeżeli traficie na dobrą kasetę, dźwięk potrafi być naprawdę czysty. Choć nie aż tak krystaliczny jak z płyty CD, to trochę jak porównanie winila do kompaktu. Technicznie CD jest lepsza, ale winyl ma to coś w sobie, co sprawia, że muzyka brzmi lepiej i bardziej klimatycznie. Co ciekawe, w ostatnich latach można zauważyć powrót do życia wielu martwych formatów. Winyle i kasety magnetofonowe przeżywają swoją drugą młodość.
a nawet płyty mini-disc cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Czy DCC także wróci do łask? No na razie nic nie wskazuje na to, ale kto wie, co przyniesie przyszłość. W latach 90. ten format był dla większości Polaków niemal niedostępny. Ceny kaset i odtwarzaczy były kosmiczne, a dostępność mocno ograniczona. Więc nic dziwnego, że ludzie częściej sięgali po płyty CD, a później nagrywarki, które szybko taniały i do dziś można je odtwarzać choćby na odtwarzaczu Blu-ray. Philips DCC 900 to kawał historii i świetny przykład technologii, która mogła zawojować świat, no ale inne formaty wyparły kasetę DCC i wszystko potoczyło się innym torem. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak działa to cudo i posłuchać jego brzmienia, to jeszcze można znaleźć i zakupić odtwarzacze z drugiej ręki. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj i do zobaczenia w następnym filmie.